Hey, soy Nena y quiero enseñaros todo el inglés que sé. Así que dadle al botoncito rojo, suscribiros al canal y ya, aprender. Tener o no tener razón. Esa es la cuestión. Y eso es lo que nos gustaría a todos tener todo el rato, ¿verdad? Todos queremos tener razón, pero no siempre la tenemos. Y para hablar de tener o no tener razón en inglés, hay que tener cuidado porque la traducción literal, have reason, no funciona siempre. You can have your reasons, puedes tener tus razones para hacer algo, pero esto es algo diferente a tener o no tener razón, ¿vale? Como que algo sea como tú dices. Os enseño cómo se diría esto. Lo más básico para decir tener o no tener razón es, pues eso, para darle la razón a alguien o no dársela, o a ti mismo. Lo que se hace es usar el verbo to be, no se usa el verbo have, sino el verbo to be, y ni siquiera se utiliza la palabra reason. Lo que decimos para decir que alguien sí tiene razón sería el verbo be con el adjetivo right, y para decir que alguien no tiene razón no hacemos esto negativo, sino que usamos el verbo to be, eso sí que es igual, con el adjetivo wrong. To be right es tener razón, to be wrong es no tenerla. Por ejemplo, para decir que alguien tiene razón, to be right. You're right, we should go. Tienes razón, deberíamos irnos. Be right, conjugamos el verbo to be dependiendo del sujeto y también puede ser en presente, en pasado, lo que sea. Be right es tener razón. Para decir que alguien no tiene razón sería be wrong. Don't listen to him. He's wrong. No lo escuches, no tiene razón. To be right es tener razón, to be wrong es no tenerla. Después hay una expresión que nosotros decimos, pues bueno, expresión simplemente cuando alguien tiene o no tiene la razón para algo, nosotros podemos decir con razón o sin razón, ¿verdad? Aquí sí que utilizaríamos la palabra reason, y para decir con razón, lo que ellos lo dicen un poquitín diferente y dicen with good reason, como con buenas razones, ¿no? Con razón, por ejemplo, she quit her awful job with good reason. Que sería con razón, dejó su horrible trabajo, dejó ese trabajo tan horrible con razón. Pero para decir sin razón no es el equivalente, no es que sea with good reason y después le ponemos without y ya está. No, para decir sin razón aquí cambia la preposición y lo que decimos es for no reason. For no reason, eso sería sin razón. Por ejemplo, they got furious for no reason. Se pusieron furiosos sin razón, for no reason. Y otra cosa diferente sería darle la razón a alguien, ¿verdad? Si lo haces directamente, ¿no? Y le dices a alguien, tienes razón, eso sería lo que hemos visto antes, you are right. Pero darle la razón a otra persona, esta expresión, pues por ejemplo, en una conversación con alguien, una posible traducción, porque sí que podría decir, le doy la razón, es I think he is right, por ejemplo, creo que él tiene la razón. Pero una manera de decirlo es to side with, que si lo traduces literal sería un poco como ponerte de parte de alguien, ¿no? To side with. Pero la traducción en español sería darle la razón a alguien. Por ejemplo, he'll side with you. He knows what happened. Te dará la razón, sabe lo que pasó. ¿No? Te dará la razón. He'll side with you. Side with sería la traducción de darle la razón a alguien. Y otra expresión que tenemos es entrar en razón. Y otra vez no podemos hacer una traducción literal. Entrar en razón sería come to your senses. Y después cambiamos el your dependiendo de la persona, ¿no?
To come to your senses sería, pues eso, entrar en razón. Por ejemplo, it's impossible to make him come to his senses. Es imposible hacerle entrar en razón. Come to your senses, or my senses, o de quien sea. Eso sería entrar en razón. Ya veis que cuando hablamos de tener, no tener razón, dar la razón, entrar en razón o lo que sea, pocas veces funcionan las traducciones literales en inglés, pero esto es un claro ejemplo. Así que aprendeos estas expresiones y a usarlas.